wujud. Dalilnya, Allahulladzi khalaqas samawati wal arda. Amalannya ingat kepada Allah. Ya kan? Ingat kepada Allah. Mengingatakan Allah, yaitu mengingatakan akan wujud Allah nang maadaakan sasawatu. Jaka mata kita ka langit, ingat lawan Allah nang basifat wujud maadaakan langit nitu. Jaka basusuntan kaitu, jaka basusuntan. Ka bumi mintu jua, ka antara dua bumi kaitu jua. Nah, ini sakadar ingatnya ikam lawan Allah, sakadar itulah cintanya ikam lawan Allah. Oleh sebab itu, badahulu musannif manyebutkan sempurna, hanyar mencicil tunggal butingan. Ini penentuannya, cicilan ini penentuan nang di sana saja. Kalau nang di sana itu udah dapat, ini nyaman. Itu ngarannya zikir makrifat. Amma zikir lisan, la ilaha illallah, Allahu, Allahu, hu. Itu kan anu zikir napa? Muntung ngarannya. Zikir muntung. Ada zikir napas, masuk napas hu, keluarnya napas Allah. Zikir napas kah? Mun takana salismaan, nah, anu, hidungnya sasak, kada kawa tah. Nah, mun takana muntungnya babuam, kada kawa mambaca la ilaha illallah. Tahu kah babuam? Ai malatuk, kada kawa babacaan. Nah, jadi ada zikir makrifat nang kada bahuruf basuara. Nang ini nang ngaran zikir akhfa. Zikir nang paling samar. Nang dalam hadis Nabi, "Innallaha yuhibbu min ibadihil atqiya al-akhfiya." Allah Ta'ala mencintai dari hambanya nang mengerjakan suruhnya samar. "Innallaha yuhibbu min ibadihi al-atqiya al-akhfiya." "Innallaha yuhibbu min ibadihi al-atqiya al-akhfiya." Jadi ini zikir akhfa atau zikir khafi. Kemudian qidam. Allah kada bapamulaan. Kita ada pamulaannya, yaitu tiada ada. Lalu sakarang ada, nang maadakannya Allah. Nah, lamun sudah tahu Allah nang maadakan kita dari tiada kepada ada, syukur ya lawan sidin. Nang kaya apa ngaran syukur lawan Allah? Yaitu ingat bahwa wujud diriku ini dari Allah. Satu. Nang kedua, senang hati kepada Allah. Nah, itu. Jangan kepada Allah. Lah, nah itu. Nang ketiga, membaca alhamdulillah misalnya, atau kata-kata lain pujian dengan lidah. Alhamdulillah. Jadi nang tadi la ilaha illallah, nang ini alhamdulillah. Kalau wujud la ilaha illallah, kalau qidam alhamdulillah. Nang keempat, syukur itu menggunakan semua diri ini, seluruh badan, apa nang diridhoi Allah aja. Ya ka mata, gunakan kaya nang diridhoinya, telinga, mintu jua muntung, semunyaannya. Nah, itulah nang ngaran urang tahu di qidam. Artinya sempurna makrifat wujudnya dan sempurna makrifat qidamnya. Insya Allah kita kada menghendaki, tapi pabila wujud itu ikam amalakan sebagaimana nang ditulis di sini, pasti ada karamat dari Allah. Nah, qidam ikam amalakan, pasti ada karamat dari Allah. Pasti ada karamat dibari Allah, keistimewaan nang kada dibari ka urang lain. Kada kurang Allah Ta'ala. Bigi. Nah, itu. Coba lihat buah-buahan. Buah-buahan lihat ya. Karai biginya di mana? Di dalam. Bigi karai di mana? Tiwadak. Nangka. Nah, diulahkan Tuhan sebagai tanda sidin tu sempurna. Nang biginya takaluar. Napa yo? Jambu mente lawan gigi ikam itu. Biginya takaluar jua. Jadi sampurna matinya pang wayah nang batakaian tu melihat kesempurnaan Tuhan. Ini kada, buntung-untung yang aja. Hapus mas kami pikiran tak ke situ aja. Memikirakan nang maulah ini apa hikmatnya? Amun samunyaan bigi di dalam aja, kada nang di luarnya, kurang lawannya, ulahakan bigi nang di luar, jambu mente lawan itu. Ya kan? Lamun urang batalinga, batalinga tah, bamata, lalu mangarti, biasa aja. Inya bamata, bisa mamikirakan. Batalinga, bisa aja inya mamikirakan, paham. Ini bamata kada, batalinga kada, maka mangarti banar. Utuh Lungur itu. Coba dipikirakan, dipikirakan. Waktu kanyamanan kalah, nyaman baapa, kanyaman baapa, kanyaman bakakudaan kabarnya. Nang diingatakan tu nang maulah nyaman. Ini kada kanyamanan, kada ingat lagi nang maulah nyaman. Sampai subuh tah, kada tahu lagi, bah, ujak terus. Kada ingat nang maulah nyaman lagi. Ingat-ingat karena maulahnya. Kita ini Abdullah bukan Abdul Nyaman. Ujar di kitab ta, Abdullah bukan Abdul Nikmah. Ujarnya itu pang, banyak banar urang nang tatahan di nikmat itu kan. Mati di nyaman, iya, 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 samut. Mati di mana? Mati di mana? Mati di gula aja, gitu. Barang aja. Mudah-mudahan aja pang hati ikam lawan mata ikam nih anu menyambung, mata ke sini, hati ke situ. Nah, itu. Mudah-mudahan. Kemudian wujud, dalilnya Allahul ladzi khalaqas samawati wal ardh. Amalannya ingat kepada Allah. Ya kan? Ingat kepada Allah. Mengingatakan Allah, yaitu mengingatakan akan wujud Allah nang maadaakan sasawatu. Jaka mata kita ka langit, ingat lawan Allah nang basifat wujud maadaakan langit nitu. Jaka basusun kan kaitu, jaka basusun kan. Ka bumi mintu jua, ka antara dua bumi kaitu jua. Nah, ini sakadar ingatnya ikam lawan Allah, sakadar itulah cintanya ikam lawan Allah. Oleh sebab itu, badahulu musannif menyebutkan sempurna, hanyar mencicil tunggal butingan. Ini penentuan, ini cicilan, ini penentuan nang di sana tadi. Kalau nang di sana itu udah dapat, ini nyaman. Itu ngarannya zikir makrifat. Amma zikir lisan, la ilaha illallah, Allahu, Allahu, hu. Itu kan anu zikir napa? Muntung ngarannya. Zikir muntung. Ada zikir napas, masuk napas hu, keluarnya napas Allah. Zikir napas tak. Mun takana salesmaan, nah, anu, hidungnya sasak, kada kawa tak. Nah, mun takana muntungnya babuam, kada kawa membaca la ilaha illallah. Tahu kah babuam? Ai malatuk. Kada kawa babacaan. Nah, jadi ada zikir ma'rifat nang kada bahurup basuara. Nang ini nang ngaran zikir akhfa. Zikir nang paling samar. Nang dalam hadis Nabi, "Innallaha yuhibbu min ibadihil atqiya al-akhfiya." Allah Ta'ala mencintai dari hambanya nang mengerjakan suruhnya samar. "Innallaha yuhibbu min ibadihi al-atqiya al-akhfiya." "Innallaha yuhibbu min ibadihi al-atqiya al-akhfiya." Jadi ini zikir akhfa atau zikir khafi. Kita mulai dulu sedikit-sedikit lah mukaddimahnya tarekat Naqsabandiyah. Nah, mulai dulu. Zikir nafas, zikir lisan, zikir nafas, zikir akhfa. Itu dulu tah. Ini ulangan nang kedua. Kemudian qidam. Allah kada bapamulaan. Kita ada pamulaannya, yaitu tiada ada. Lalu sakarang ada, nang maadakannya Allah. Nah, lamun sudah tahu Allah nang maadakan kita dari tiada kepada ada, syukur ya nanti. Nang kaya apa ngaran syukur lawan Allah? Yaitu ingat bahwa wujud diriku ini dari Allah. Satu. Nang kedua, senang hati kepada Allah. Nah, itu. Jangan kepada Allah. Lah, nah itu. Nang ketiga, membaca alhamdulillah misalnya, atau kata-kata lain pujian dengan lidah. Alhamdulillah. Jadi nang tadi la ilaha illallah, nang ini alhamdulillah. Kalau wujud la ilaha illallah, kalau qidam alhamdulillah. Nang keempat, syukur itu menggunakan semua diri ini, seluruh badan, apa nang diridhoi Allah aja. Ya ka mata, gunakan kaya nang diridhoinya, telinga, mintu jua muntung, semunyaannya. Nah, itulah nang ngaran urang tahu di qidam. Artinya sempurna makrifat wujudnya dan sempurna makrifat qidamnya. Insya Allah kita kada menghendaki tapi. Pabila wujud itu ikam amalakan sebagaimana nang ditulis di sini, pasti ada karamat dari Allah. Nah, qidam ikam amalakan, pasti ada karamat dari Allah. Pasti ada karamat dibari Allah, keistimewaan nang kada dibari ka urang lain. Nang urang lain itu, nah, kuling kapala. Bah, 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 bah. Uma, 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 uma. Itu tah. Ada di hati urang kaya itu. Mungkin iya sakarang sambat urang Jawa tah wibawa. Urang Jawa misalnya, ini bapandir tah wibawa. Mungkin tahu tah. Ya, ya. Tapi jangan diunting nang itu. Sebab Tuhan bajanji sudah. Inna akramakum indallahi atqakum. Urang nang takwa dibari karamat. Nah, makrifat suruhan Allah. Berzikir suruhan Allah. Takwa keluarnya. Urang nang takwa akrama, dibari Tuhan karamat. Insya Allah, lamun kada kasulitan duit, berataan aja. Sebab urang kada makan duit. Nah, jadi kita kada bingung kan, urang telah hidup-hidup sudah bakaramat. Apa arti karamat? Nah, itu sesuatu nang menyalahi adat, andaknya di diri urang nang bukan nabi. Kalau di diri Nabi ngarannya mukjizat. Kalau lawan Allah ngarannya kudrat. Lawan Allah ngarannya kudrat. Lawan Nabi ngarannya mukjizat. Lawan wali ngarannya karamat. Lawan urang soleh ngarannya maunah. Lawan urang nang fasik dan zalim ngarannya lanjuran. Tapi ini masalahnya kita makrifat kepada Allah, maamalakan lawan makrifat itu. Kan udah naik daripada soleh kepada golongan aulia. Itu nang jadi karamat tadi. Inna akramakum indallah atqakum. Pasti Tuhan berjanji pang sudah itu. Innallaha la yukhliful mi'ad. Kada bingung kita. Uma jar urang itu jar bakaramat hidup-hidup. Nah. Ada nang sampai ka mati bakarmi, ada jua pang. Kasian pamandian, nang pina mengocek buritnya, ya. Mamiradu kah ngarannya. Kalinya balum barasih haja lagi, basuh pulang, kaluar pulang, dua tiga ikung. Ulat. Urang bakaramat, inya bakarmi. Urang baubah, inya bakumbah. Nah, urang kubur barasih, baisi pulang napa? Kambang. Sorong kubur hibak lawan alalang. Dunia ini panjang kah? Hah? Panjang kah dunia ini sagi ampat kah? Bahalang kah? Ya pang, Guru Supian, Guru Rahmat. Mun menurut Quran, Guru Rahmat lah, segi ampat panjang pang dunia nih. Tapi mun menurut Guru Bakri bahalang. Jar Guru Bakri bahalang jar. Artinya banyak halangnya. Burung halang. Masya Allah. Wujud amalannya la ilaha illallah, zikir. Mun ikam maamalakan zikir, zikir lisan kah, zikir nafas kah, hu Allah, atawa zikir makrifat. Satiap mata mamandang, ingat lawan wujud hakiki. Wujud majazi manunjukakan kapada wujud hakiki. Ujar nang urang badalil. Ujar urang nang badalil. Ujar urang nang kada badalil, wujud nang hakiki nang maadaakan majazi ini babalik. Nang pander urang nang tuha, lain pander urang anum. Kidam amalannya syukur kepada Allah. Ya kalo? Semua dari Allah satu. Muntung alhamdulillah. La ilaha illallah, alhamdulillah. Hati kada bisa pusang, kada bisa sakit, kada bisa sedih. Ini aku maulangi, ini bacaan ulangannya. Seakan-akan kita membaca kitabnya dua kali bulik sudah nah. Jadi munnya tuntung sampai habis berarti kan tiga kali buliknya. Sambung kitab lain pulang. Jangan sakit hati, jangan sedih. Lamun dokter ta jangan stres. Ya kan? Hah? Ya kan? Mun urang tuha-tuhaan tu jangan mau. Sebahagian jangan pusing. Ini kada dikit-dikit pusing. Nah itu luput sudah, kada syukur ta udah. Artinya makrifatnya kepada Allah di sifat kidam belum sempurna. Urang nang sempurna makrifatnya, la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Lahumul busyra. Alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra. Syahidnya lahumul busyra. Nah. Nah, parasanya ikam tahu ukurannya sana. Ingat lawan Tuhan waktu balalihat, badadangar, bajalan, baduduk, bahereng. Ikam saurang aja maukur inggan mana kesempurnaan wujudku. Ikam aja yang maukur itu, mun urang kada boleh maukur ikam. Masing-masing kita maukur diri kita. Pabilanya naik ukurannya, alhamdulillah. Pabilanya turun atau tetap, astagfirullah. Minta ampun Allah. Jangan dibiarakan rugi agama ini. Rugi agama itu mantuk modal, itu masuk rugi. Apalagi modal habis. Nang kita cari ini, illal ladzina amanu wa amilus shalihat falahum ajrun, jangan lafi khusrin. Itu nang kita cari. Masing-masing si laki mikirakan dirinya, si bini mikirakan bininya jua, dirinya jua. Masing-masing. Si anak nang sudah balig berakal mikirakan bininya jua, dirinya jua. Supaya jangan hidup ini sehari ke sehari bertambah rugi atau sama hari ini lawan hari semalam. Mantuk modal ngarannya. Kalau agama maanggap mantuk modal itu rugi, tapi kalau urang dunia maanggap mantuk modal baujung. Pas-pasan ngarannya, barugi kada, baujung kada, untung jinya. Itu urang dunia. Kalau perhitungan akhirat, sama mantuk modal itu rugi. Waktu berjalan 24 jam kenapa kosong? Rugi ngarannya. Kadanya mantuk modal lah, buang waktu. Nah, ini nang kita harapakan, guru nang malajari ilmunya serta malajari cara marasuknya. Iya nang ngaran mursyid, murabbi mursyid. Mursyid malajari, murabbi mendidik. Nya lain antara mendidik lawan malajari itu. Kalau malajari ilmunya, kalau mendidik cara amaliyahnya. Nya ada pang lain pada seikung urang nang itu. Rasulullah. Cuma Rasulullah ini bisa manyanyarupa. Itu pang. Jadi siapa nang paham, pinandu. Mun kada paham, ya udah. Artinya tadi awal-awal majelis kita di Raudhah ini dihadiri oleh Rasulullah. Nang malihat, nang paham, nang kada paham, kada malihat. Rasulullah berbagi-bagi warisan nang diunjuk Tuhan kepada sidin, dan Tuhan menyuruh bagi ke lain, tugas sidin membagi. Innama ana qasim. Begitu jua pulang kidam. Berapa lagi ada presentasinya sedih, berapa ada presentasinya lagi pusang, berapa ada presentasinya maut, pusing, berapa presentasinya apa tah mun bahasa dokter tu apa, stres. Itu semua ukuran bahwa kesempurnaan makrifat kita kepada sifat Allah kidam kurang. Kalau memang sudah sampai sempurna makrifatnya, tidak ada lagi stres, tidak ada lagi sakit hati, sedih, anu pusang itu ini kada ada lagi. Dibayang-bayangakan tu nah. Maka mun hati sakit ini bukatilah, biar ampat bini kadada artinya. Anu butuh lamah. Bujuran, mun hati sakit ni lamah tu pang nya kadada, kada tuh, as-salatu khairun minan naum, kada heran-heran. Jadikan sambal maginnya takucuk. Biarkan sambal tidak disapui, sambal maginnya takurucut. Urang sakit hati, kan bahkan kan gampangan sakit hati. Jar bibinian sakit hati, baik sakit baranak ja dari sakit hati. Kenapa garang jadi sakit hati? Bungul jua jar julak, jar Guru Soman, ungul. Ni nah. Mambari syukur. Syukur itu memandang samunyaan dari Allah. Hati gambira kapada Allah nah. Apalagi urang gambira maulah sedih. Nah, muntung alhamdulillah maulah nangis. Hah? Mau kah nangis? Kada mau. Lalu awak digunakan napa nang disenangi sidin, ka situ aja. Jaka sidin senang duduk di langgar, duduk di langgar. Mun sidin senang kita duduk di urang nang maksiat, mun Tuhan senang di situ, duduk situ kita. Ternyata Tuhan marah, jangan duduk di situ, itu artinya burit nih. Duduk di kursi, kursi di belakang rumah, ayu ja situ. Bangin-angin. Mun duduk di kursi, maambil gaji saban bulan, tugas kada dilaksanakan, kada usaha. Paham kah? Kada paham jua sadang. Nongkrong kada artinya. Duit urang diambil terus saban bulan. Tugas kada dilaksanakan. Takuni ja riwayat hidupnya urang-urang nang kaitu ikam, dasar kada mangaji sifat 20 jua asalnya. Nang jadi sampai kakaya itu, munnya dasar ada, dasarnya itu ketuhanan yang Maha Esa, batauhid, kada kaya itu. Kada kaya itu. Sila pertama ketuhanan Maha Esa napa lagi? Ngitu nang diutamaakan. Ini sila pertama duit. Mun sudah harta, bukahnya tahta. Baurang handak mencari tahta tah. Babagi duit dulu, napa ngarannya tah? Manakar, dapat tahta. Masa dapat tahta, badakwah. Wani. Wani, wani napa? Wanita. Nah, jadi anak-anak kita, diri kita, bini kita, rumah tangga kita sekarang bertaubat pada kembali kepada asal. Rujuk kembali kepada asal. Belajar agama. Sifat 20. Babiniannya disadiakan hari Sabtu. Lakian Kamis lawan Sanayan. Walaupun hari Kamis aku cuci darah, insya Allah tetap aja. Pengajian Kamis tetap aja. Sebab diangkat amal hambaku Sanayan Kamis, jar Nabi. Kada gampangan. Untung urang baibadat hari Sanayan Kamis. Apalagi ibadat nuntut ilmu. Waktu nuntut ilmu ni kan kada ada napa-napa kita. Ranai. Basuara aja kada, mendangarakan aja. Waktunya pulang parak magrib. Panutup nih, handak baubah siang ke malam. Nang ngaran rohah-rohah kah diatur. Nang ujar Nabi, alaikum apa birrauhah, bil ghadwati warrauhah. Ya kah? Wa syai'in minad duljah. Ujar Nabi. Ayo baibadat imbah asar. Ghudwah pang. Parak subuh kah? Wa syai'in minad duljah. Dan sedikit dari tengah malam, akhir malam. Ada nang madahakan jar parak subuh lawan sasudah subuh sampai timbul matahari. Kumpulakan barataan mun kawa. Ada nang madahakan jar mulai asar sampai isya. Kumpulakan mun kawa. Mulai asar sampai isya kada bagarak, mati ngarannya. Nyaman aja nih saudara ya, imbah asar, imbah magrib ka isya nyaman. Limbah subuh nyaman aja. Nang ngalih banar pukul 2, pukul 2 malam sampai pukul setengah 5 itu nang ngalih. Nah, jadi kita alihlah waktu-waktu wiridan itu dibaca jam 2 malam sampai parak subuh. Kumpulakan di situ aja wirid. Istilah urang bajualan tu hari Sabtu, payunya larang, habis itu kariwang. Jadi mencari waktu nang tepat bajualan. Lamun nang limbah asar sampai magrib, magrib imbah isya, limbah isya pulang sampai pukul 12, itu baru urang banyak kita. Nang pukul 2 guringan ai. Maling kah nang rajin pukul menyuntan pukul 2, pukul 3, pukul 4 tu jua maling. Nah, ini ada pulang, balum pang bacacuntan lagi, tapi baniat handak manyuntan motor urang, TV nang di tip order di motor, ban serep di motor, anu kaca maspion di motor. Ada pulang rencananya urangnya 13 ikung. Insya Allah ma kadzabal fuadu ma ra'a. Ma kadzabal fuadu ma ra'a. Man 'allamaka hadza? Nabba'aniyal alimul khabir. In tatuba ilallah faqad sagat qulubukuma. Kita ambil makna keringkasan taubat nang baniat-niat handak mamaculi maspion urang, maculi TV, tip order nang di mana, di mobil-mobil urang, nang handak maambil apa, ban-ban serap. Baapa jua datang kamari baniat nang jahat nitu, nang buruk nitu. Dan kapada nang bisi mobil-mobil, waspada. Harus ada supir nang manunggu di mobil situ. Munnya ada urang nang salah-salah, kuriakakan. Lingma. Dipadahakan malingnya balum nyuntan lagi. Jadi lingma ini paling. Ya aku ni kan macam-macam, di talinga ngerenget-ngerenget, di mata mintu jua, di hati mintu-mintu jua, di utak mintu jua. Macam-macam urusan lawan jin. Tadi nah mintu jua, urang handak baulah rumah, rumah sakit. Minta periksa pendapatannya ada jin kah, jaku hibak ai jin dalam tanah. Ini memang wadahnya, itu. Aku lihat kada membari duit jua. Nya biasa urang batangguhan tu duit dulu bakal ya. Nya pina ganal amplopnya mau aja nyaman dulu kan. Urang baulah anu wakaf kan mintu jua. Nya pina ganal anu amplopnya mau mulakan kena isuk ambil aja. Nya pina halus amplopnya, ndak ada alatnya lagi. Ada lagi nang hebat, bajual jimat empat ya. Jimat pintu rejeki. Nang bajual nini kupiah haja buruk. Aturannya mun handak bajual jimat urangnya sugih. Inya sorong aja susah. Yang terlalu jimat ini masyarakatnya tahu-tahu. Jangan kita ni jangan dibunguli urang. Bajual jimat pintu rejeki jar, nang bajual nitu urangnya salawar gin rabit jua. Kada masyarakat ini mau aja. Jimatnya ni pulang fotokopian. Gitu urang jimat nitu ada jamnya manulis. Ada caranya manulis. Ilmunya ada. Kada nang keron maneron pang. Wahini ya Allah, karusakan agama wahini komplit sudah. Jadi lamun urang mau mahadap masyarakat, sagagalanya tu pang. Maka apabila ditembak nang saikung tu sarik, tembak nang saikung musuhi, tembak ini pulang. Kada katuju. Pas banar nang ujar siapa? Waraqah ibnu Naufal ya kah? Lawan Nabi ya kalo? Aw mukhrijiyahum, jar Nabi, aku diusir kah oleh keluargaku. Siapa nang membawa kebenaran pasti diganggu dan disakiti urang. Disariki urang banyak pasti, ya kalo? Ingat tuh kisah itu kan? Nah, limbah zamilun-zamilun itu, mun kita bujur-bujur menegakakan kebenaran, pasti banyak musuh. Ini bupati aja nih bujur-bujur sidin menegakkan kebenaran, anak buah sidin jua nih memikirakan supaya ambis bupati ini. Kada kah ikam? Banyak nang mendukung nang salah daripada nang mendukung nang bujur. Urang saling bujuran, wali Allah Ta'ala garing baobat, nang maongkosinya baobat sedikit banar. Kalau urang handak maadaakan pertandingan sepak bola dunia, ya Allah, karcisnya aja berapa sebuting bupati? Kada tahu kita lah. Ini kada tahu, kita kada di sini pang, mainnya di Korea. Yo ikam berapa? Karcis sebuting nah handak duduk di situ nih menonton. Kada sayang lagi lawan duit tu. Kada aja. Mbah sudah nang ganti Rasulullah ini memerluakan segala macam, hara pada-padanya menyimpani duit di kontong. Bukan orang minta bantuan kada, sorong wajib membantu, wajib membantu. Kalau wajib ternyata sunat. Ada apa? Nang bajual obat kah membantunya dimurahi obatnya. Pahamlah? Nang mamariksa-mariksa tak gratis. Ini timpulu sidin, di situlah inya diulahnya. Napa ngarannya, barang apa? Barang jualan tu nah, artinya kesempatan untuk inya memeras keuntungan. Kalau urang-urang nang kaitu pikirannya darai, tidak berdasarkan ketuhanan nang Maha Esa. Apalagi ditambah kemanusiaan. Apalagi ditambah dengan manusia nang sautuhnya. Kalau usah sautuhnya, saanangnya gin dulu. Secara kemanusiaan aja, urang ini berkecimpung di bidang bermasyarakat lillahi ta'ala dari awal sampai akhir umurnya, toh kenapa dilihatakan sampai nang kaya ini? Jawab. Datang jua profesor, sekalinya ada urangnya bebungulan nang. 2 hari gin pinandu aku sudah, bajaku urang dulu bebungulan. Profesor aja, ini bebungulan urangnya. Jadi baparak kamari itu handak mencari pasaran. Datang jua di Jerman pulang. Harau urangnya mengetik, mengetik napa, USG aja kada bisa. Bunyi datang di Jerman ja. Bisa aja pang urang datang di Jerman jua, tapi nang bubuhan nang bungul jua. Urang Jerman pintar barataan garang. Urang Indonesia ke Jerman, urang Indonesia ke Swiss misalnya, bisa aja PKE. Ya Allah, melarikan diri ke sana, bulik kemari pulang. Mun ulama nang garing nih, dibarinya obat supaya lakas mati, bisa jua kah? Bisa tuh, permainan obat ngarannya. Cuma lamun urang nang bisi guru, syekh, mursyid, murabbi, mursyid, dipalihara. Isyarat gurunya udah tahunya. Cuma tetap kita wajadilhum billati hiya ahsan. Inna rabbaka huwa a'lamu man dhalla an sabilih wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sudahnya alternatif-alternatif ini kan datang urang bini-bini tu datang di mana ke semalam itu. Itu nah. Ya. Terus ada nang dianu nih, meniup susah. Padahal ngambil batu di muntung. Manikinakan batu tu ka pinggang pun tu nah. Batu ditikinakan ka pinggang. Nah, ini batunya di sini. Dalam hatiku ni batu kartak je lah. Pinggangku maka badarahan. Ya Allah. Ham itu samunyaan itu urang nang kada batauhid. Jakanya batauhid kada mau pang kaya itu gawian mencari duit. Mencari kangkung belakang rumah jua. Mun handak mencari duit nang halal, ini kada mendustai manipu urang. Takana datang ke rumah aku, badiam aja aku. Jaka datang ke wadah Guru Adul, saka bisa ka polisi bukahnya. Lapurakannya. Kaya aku kada, siringan, aku ni siringan. Ada nang datang pulang, kaya nang maniup itu ini, kaya nang maniup. Ini ada jinnya. Membuat ke botol, geli aku. Mati mun dibari duit banyak datang nang. Cari kakawalan nang diambilinya, ada nang 10 juta, ada 15 juta kakawanan nih. Nang diambilnya duit. Sarik ya aku. Kada kulihat kada heran lagi. Bulik, ya Allah, pati. Bulik. Siringan banar aku ni, kam siringan banar itu. Kakawanan nang dihantamnya. Sorong kada. Paurutan pulang mintu jua Asmawiyah. Kawal jua membawakan paurutan. Sakali maurut, nang aja maurut. Maambil lagi nang halus, maka baduaan aja baurut. Ah, udah mati ini. Ayu ya, coba aja kok. Anu aja kita manatak anu penyakitnya. Ayu aja kok. Pisang diandak di parut kok. Disisilnya pisang tu saling gancangan. Pisangnya aja ikam kada balah, apalagi parutku. Nah, ada mati tahu rasanya mah. Cucu kalampaian tahu rasanya. Kebal ka pian jar. Unda kada tahu kebal jua kok. Cuma alla ta'tsira bi syai'in minal kaimat bi syai'in ma, ujar guru malajari bahwa alam semesta kada bari bakas, itu aja guru malajari. Diamalakan itu. Nang kada bari bakas tu diamalakan. Pisangnya aja diandak di awak, di anunya. Pisangnya aja kada belah, apalagi parut. Biar am matinya. Padahal ya handak mah, aku barabah kalu tah. Inya lawan lading kalu pati jauh. Ya kepang. Ya kalu. Hah? Atau mintu aja. Nah, digunting aja kan rabahnya penggulunya. Lah kada, biar matinya handak melihat aja tu kalampaian kaya apa. Kebal ka pian jar. Nyaman. Haus ulun jar, cari banyu sorong dulu. Mati nang pendusta ni. Datang pulang paurutan, kawal jua nang bawakan, kalu kakawalan jua. Datang pulang sakali maurut ikam dipula-pulasnya parutku. Dipula-pulasnya parutku, dipulas-pulasnya. Ai, mati ini mamulas ka parut kada maurut. Urang maurut tu kan model maurut butuh ada bagamat. Ya kalo? Nang asal wong alif. Dipulas-pulas, dipulas-pulas, kasih lahu ya urang. Saya coba ikam. Ikam tapulas-pulas kasih lahunya. Begonol kan tapi bangkak. Macam-macam. Baucap pulang, hasilnya tu baik jar, kalu unda nang maurutnya. Ha, kalu mencari pasaran ini, cari pasaran. Begambar pulang lawan aku ada jua, kita befoto jua. Sakalinya nang hatinya. Ilmu nang aku lajarakan lawan ikam ini bujur. Aku maambil lawan Guru Sekumpul. Ini tandanya aku maambil, aku begambar lawan sidin. Am, fitnah jua, begambar tu fitnah jua. Padahal ilmunya sesat. Siringan tu pang. Dasar asyaddu nasi balaan. Ah, sing rantian lalu. Mencoba. Ya Allah. Coba lah mun kada batauhid. Macam apa ikam? Kira-kira aku mun kada batauhid tu kawa ada, saban hari ni ada aja menembak urang. Coba pistol tiga bisi. Takuni ka Polres nih, sidin beri izin. Tiga yang artinya biar, biar, biar. Saban hari nembak urang, urang panggawian. Tagal pang dalam hati ini, Allahummaghfir li ummati. Ham, Allahummarham. Han. Allahumma astur, Allahumma jbur. Nah, kada cucuk doa lawan gawian kena. Sasar surang nang mangasihi inya mayayangi, maginnya inya mahinyik. Biar am mati. Jadi kada boleh sakit hati, kada boleh sedih, kada boleh napa, pusang, ya kah? Dangarakan lah barataan ni. Kalau karena ikam misalnya duit habis pusang, bini meninggalakan pusang, anak nakal nangis, jangan, ingatakan lalu. Kena jar gara-gara mengaji Sekumpul habis gilaan, kadanya pang sakit hatinya sanang jadinya gilaan, kadanya mengaji di sini pang umpat-umpat pengajian. Urang tu sudah gilaan dahulu jua, umpat datang kemari. Ya kanya pelajarnya nang salah, berataan gilaan. Nya ada tertinggal pang. Banyak nang waras-waras. Ngatakanlah jangan sedih lah, oh. Jangan sedih, jangan sakit hati, jangan. Sama-sama ini, lamun nang laki tagur baklia lah, kada sedih, nang bini sedih, taumpat nang laki ni kan menjangkit. Sebalik nang laki ini sedikit-sedikit jadi sedih jua. Kalah. Napa dalilnya jar? Ada kalu dalilnya tu, ma yuslihul jarba'a qurbu salimatin, walakinna salimata tajrubu. Kambing tah sila karangan, baparak lawan kambing nang sehat, maulah nang sila karangan sehat? Kada mau nang sehat, akhirnya basila karangan. Manular. Jadi laki binian, ya nang aku bacakan kitabnya di lalakian dibacakan, di babinian dibacakan jua. Disuruhakan pulang nang iyanya luhai, limbahnya ditutuk disarakai, limbah dituntut dipakai. Bulik-bulik unda nih jurang saban Sabtu mamender nih. Kalu luhai mun dibulik-bulikakan tu karasaan nyamannya taliur, tatawaan inya. Pondokan ni nang kada paham tatawaan jua. Bujur ikam mun takena bini tapamusangan, kita nih urang alim misalnya lah, katuju gambira, tabalik mahadapi tamu kita maungut jua tu nah. Assalamualaikum, jar tamu. Kada ingat jawabannya, kada ingat. Ujar tamu nih, kita nih sakit hati. Asalnya kada, rami-rami ja. Gara-gara babini, bininya pamusangan, duduk mahadapi tamu, tabalik mandam. Ujar tamu, "Assalamualaikum." Kada ingat jawabannya lagi. Kalau asalnya, bah, "Assalamualaikum, wa alaikassalam, wa qurabbi wa hajar burut." Ingat banar, ini kenapa kada ingat lagi? Gara-gara tapabini nang pamusangan. Lamun ada tabini pamusangan, nang cari-cari nang anu aja, paayaman aja. Pamusangan tu urang baharaguan musang. Atawa lakinya, jaku pulang, laki nyawa tu lah, pamusangan, nyawa kada. Baalih-alih aja pulang, cari pondokan kah? Mbah nang bini handak basanang-sanang hati maamalakan bakok nih. Syukur. Nang laki ni maulah pusang aja. Hanyar tuntung sumbahyang, main jar. Jangan laki ni hanyar assalamualaikum, main jar. Bah, hapus muskil. Kada sampat bauyut lagi urang. Maksudnya sepak bola main di TV, tangan ikam napa kabar? Wujud ingat lawan Allah, kidam jangan sakit hati. Nah, ini nang kadua pulang lah. Jadi pabila ikam lupa lawan Allah atau ikam sakit hati, udah ada kamunduran makrifat ikam. Tiga, baqa. Allah Ta'ala kada dihubungi oleh tiada, terus-terusan ada. Dalil, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Amalannya, ingat-ingat di diri, sorong cagarnya dipais urang. Apakah dipais? Mati. Kali hati urang mati, dibungkus, di mana paisan? Nah, paisan. Unda mati, cagarnya unda mati, unda mati. Mintu kah? Kadanya pang arti ingat lawan mati itu nini nah, supaya boleh banyak istighfar, bertaubat kepada Allah. Itu pang, supaya ampih gawian nang salah-salah. Istighfar tu minta ampun, ya kalo? Taubat itu kada manggawi lagi. Mintu ai maknanya udah. Tahu aja kalo arti taubat semalam? Pertama menyesal, nang kedua ampih, nang ketiga kada membuliki lagi. Lamun lawan Tuhan dikodok ketinggalan-ketinggalan wajib, ya kalo? Nah, misalnya beberapa tahun kada bajakat, beberapa tahun kada bazakat, dikodok zakatnya. Kada sedikit ikam tak, urang nang miliuner tak kada bazakat kada sedikit. Kada tahu. Malahan nang miliuner nitu pulang dari beulah akal, maambil zakat urang. Limbahnya diambilnya zakat urang, diputarnya di bank pulang, kada langsung diunjuk lawan fakir miskin. Coba ikam daripada jahatnya urang tuh. Nang mestinya ari itu jua urang miskin makan, sebalik diputar, putar, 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 pahabisannya habis. Matinya pang lamun handak bazakat, langsung lawan urang fakir miskinnya. Bah diniati langsung unjuk lawan inya, mintu aja udah ikam. Jangan maunjuk zakat lawan urang nang bisa mamutar-mutar. Terang terus saja aku sudah habisnya. Semunyaan kata-kataku, per huruf kata-kataku, rasikonya berat sekali. Cuma karena nang di belakangku ini banyak pendukungnya, oleh sebab itu aku izin Allah wani berbicara. Sudah tu memulai takutan lawan Tuhan kan jar kok, batimbak kulawan, bacucuk karis sama-sama, bakaris kulawan jua, batumbak kulawan jua, tumbak banyak di rumah, batimpas kulawan, basuduk kulawan, batampar kulawan, baadu makan kulawan jua. Rupanya kan makan obat, jar Utuh Palui, ayu jar Tuhan, tuh apa, tuh lama. Sekalinya beulah kapsul, diandakinya kapsul. Tulamak kada wani makan kapsul sabigi aja. Palui makan 100 bigi kapsul. Sekali isinya galapung. Biar 1000 mun galapung kada apa-apa. Dapat aja Palui membuli tawar. Artinya hati-hati ta. Mun dokter tabulah resep, kalau galapung disuruhnya, duit kita habis. Atau jamu-jamu, salah jamu-jamu nang buatan tradisional ta. Hati-hati jua. Hantup aja sekalinya bocoran. Aduh. Nang nyaman banar sudah madu, nginum sedikit-sedikit jua. Minta kebanyakan larang pang harganya. Jintan hirang, ya kalo? Ujar Syekh Yasin, jintan hirang tujuh bigi handak guring. Ambil sabigi, tujuh pang harus saja, tujuh bigi dikit. Sabigi ambil, bacakan salawat tujuh kali. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Jelas? Tujuh kali makan, nang sabigi tu tutup, taguk. Ambil pulang sabigi, baca pulang salawat. Semua penyakit dia tu. Ini ada nang di rumah kada bisi napa. Jintan hirang. Sakali bisi hintalu kodok. Sulasih. Sulasih sangkan jintan hirang cucuk banar. Jintan hirang aja kah? Ujar Nabi, habbatun sauda syifaun min kulli da. Hadisnya, jintan hirang obat bagi segala penyakit. Ujar Tuhan pulang, fihi syifaun linnas, madu tu obat. Cuma jangan banyak jua, harganya larang. Madunya madu asli pulang, jangan mandumai nang bahari, mandumai bahari. Mandumai bahari itu madunya tu dulu umpannya manusia mati. Ini urang nang makan ati manusia, parut manusia dimakannya, manusia digantungnya, hinggapan lalu napa? Wanyi di situ, lalu jadi madu, mandumai bahari. Madu nang bujur-bujur aja kah? Madu. Jadi ujar dokter tak aman. Apabila obat nang anu nitu, nang apa, efek sampingnya nih nang ngalih banar dipikirakan. Efek sampingnya nang nyata duit dulu banyak keluar tuh kan. Mun efek nang depan dulu ada, tahan aja dah tuh. Nah, ingat lawan mati, banyak-banyak istighfar dan taubat, ya kan? Nah, kalau bacaan istighfarnya udah aku sampaikan lawan ikam, ya kalau? Nah, sembahyang taubat sudah, ya kalau? Nah, imbah itu pulang, Rabbighfirli walidayya warhamhuma sudah. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya innaka tawwabur rahim sudah. Astaghfirullah innaka ghafurur rahim sudah. Astaghfirullah li wa lakum sudah. Astaghfirullahaladzim sudah, ya kalau? Imbah itu pulang nang 25 pagi, 25 sore, supaya rumah tangga kita aman. Itu, kada ada sama sekali cekcok di rumah tangga kita. Nang ada cikcuk. Itu aja. Bukan cekcok. Cikcuk. Ini lain tuh bacaannya tuh ya. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت وأتوب إليه رب اغفر لي. 25 kali pagi sore, rumah tangga kita aman. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت وأتوب إليه رب اغفر لي. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت وأتوب إليه رب اغفر لي. Bagus aja pang amalan-amalan nang malam tu lawan nang ini nang ditulis jual. Kalau kada akan rami banar ini orang mencari duit. Ini amalan terkumpul aja, dijualnya tu deh. Ke rumah-rumah jual. Ya Allah. Kasihan kananakan. Gara-gara ekonomis kritis. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت وأتوب إليه رب اغفر لي. Aman. Lamun nang bini tasarik lawan nang laki, bacaakan. أطفأت غضب bini unda بلا إله إلا الله واستجلبت حبها لي بمحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Insya Allah kada sarik lagi lawan kita. Nah, jinya, yum yum ya. Mbak sudah ali lagi. Nah. Padahal asalnya bos habisnya. Asalnya nang tahu lagi. Sarik banar. أطفأت غضب si anu بلا إله إلا الله واستجلبت حبها لي بمحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Iya. Kali ali lagi. Ini ulang. أطفأت. Alif sadigi. To lawan pa lawan hamzah Berait. To, fa, hamzah. Berait. Hanyar ta sebigi tajukung. Athaftu. Ghadaba si anu, siapa kah bini kam tadi? Bini guru dulu siapa? Hah? Wah, Husna jar bini guru dulu. Pian ngaran Abdullah lah. Abdullah Husna cocok. Bisi anak lah? Bisi anak lah? Hah? Bisi anak lah? Kada, bini sudah bisi anak lah. Nah, berarti cocok. Mun kada paham jua, cucuk. Athaftu ghadaba si anu bi la ilaha illallah. Wastajlabtu mahabbataha li bi Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ingat kah sudah? Uyuhnya aku bulik-bulik. Kemudian ini kerewet, kerewet. Athaftu ghadaba si anu bi la ilaha illallah wastajlabtu hubbaha li bi Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu bacaan, insya Allah kada sarik lagi lawan kita. Jadi jangan dilalawani nang bakalahi muntung tuh, jangan. Sabagai tambahannya, falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillah ma hadza basyara in hadza illa malakun karim. Ya kan? Sebagai lagi tambahannya, hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun syai'an madhkura, inna khalaqnal insana min nutfatin fa idza huwa sami'an, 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 tujuh kali, basira. Kaluang talinganya jauh-jauh aja, mun parak tarikinya. Ada jua isimnya kalinya, saudara. Sabagai tambahan lagi. Kasihan ya ini, kada terkawajan. Itu gin dulu tiga buting. Kada katulisan. Athaftu ghadaba si anu bi la ilaha illallah wastajlabtu hubbaha li bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atau bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam atau bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillah ma hadza basyara in hadza illa malakun karim. Hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an, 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 tujuh kali, basira. Liud. Kena nang supaya laki pulang anu sayang lawan nang bini, aku lagi ada di Sabtu kena pulang. Keadilan sosial. Bah, sayang banar aja surang kada bawa pulpen. Padahal bisa nulis. Aduh. Barang siapa mangakali taubat, ujar Nabi, niscaya Allah Subhanahu wa Ta'ala mahilangkan kadukacitaannya dan kasampitannya, dan Allah mambari rezeki lawan inya tanpa usaha. Man lazimal istighfar ja'alallahu lahu likulli dhiqin makhraja wa likulli apa, farajin apa, wa likulli syiddatin apa faraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib itu Allah memberi rezeki sonder usaha. Kalau min haitsu la yahtasib itu dari sekira-kira, daripada sekira-kira tidak ia mengharap-harap. Urang bausaha kan ada harapannya. Urang maunjun harapan dapat iwak. Ini maunjun kada, bahuma kada, apa kada, iwak datang, nasi datang, baras datang, apa semua. Itu gara-gara malazimi banyak istighfar. Nah, itu. Pintu rejeki kalau jelas. Nah. Bah, mun sampai 40 tahun mama kalau istighfar, umur 60, 20 tu mangawati duitnya ya lagi. Nang 20 tu mangawati duit aja lagi kita. Hasilnya, hasil perumahan nang 40 tahun tu dah. Istighfarnya. Urang bahari-bahari kan nyaman-nyaman. Duduk di atas tilam aja, garaguyan amplop datang. Kenapa mun sidin dasar bujur-bujur taubat, istighfarnya banyak. Mukhalafah lil hawadis. Artinya Allah bersalahan bagi segala yang baharu. Mustahil bersamaan Allah Ta'ala bagi yang baharu. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "Laisa kamitslihi syai'un." Artinya tiada seumpama Allah sesuatu. Jadi Tuhan kada ada umpamanya. Ujar guruku, bibi kada sama lawan pecal. Itu aja guru mengajar, bibi kada sama lawan pecal. Pecal ulahan apa? Ulahan bibi. Nah, itu aja tahu dah, kada sama nang maulah lawan nang diulahnya. Itu aja udah. Amalannya supaya sempurna, patut bagi mukmin mutakin bahwa ia banyak memberi tasbih pada Allah Ta'ala. Tuh, kalau tasbih unjuk lawan Tuhan gitu lah. Lain membaca tasbih. Bukan memberi tasbih kepada Allah. Nya ada guru nang membaca kitab ini. Tuh, kalau tasbih aja, balik lawan urang, niatnya maunjuk lawan Tuhan, dasar bahapal jua. Banyak membaca tasbih. Nah, keringkasan, wujud, la ilaha illallah. Qidam, alhamdulillah. Baqa, astaghfirullah. Mukhalafah, subhanallah. 100-100 yang diamalkan itu bacaannya, ya kan? Kalau cara musyahadahnya, ya nang dibaca tadi udah. Jadi ada bacaan, ada amalan makrifat. Amal makrifatnya ada, bacaan di muntungnya ada. Kalau wujud la ilaha illallah misalnya, tarekatnya sudah dilajarkan. Ya kan? Nah, pertama talqin zikir, kedua tarekat apa? Aidarusiyah, Ahmadiyah, imbah itu Sammani. Ya, sudah aja ikam tu nang apanya, nang zahirnya kan. Kemudian nang batinnya tadi artinya hu Allah, zikir nafas. Ya kan? Nah, itu. Adapun zikir akhfa, zikir makrifat ini yaitu setiap melihat sesuatu ingat lawan nang maulah. Nah, itu. Kemudian qidam, artinya kita itu syukur kepada Allah. Bacaan muntungnya alhamdulillah. Caranya hati jangan sakit lah lagi. Supaya jangan sakit, ingatakan nikmat Allah, jangan bakawal urang nang sedih. Mun urang sedih tadi kawal ikam, taumpat jua kita sedih. Mun urang pina penyedihan jangan dikawali lah. Jauh-jauh aja, lakas-lakas berdiri. Mun urang penyenangan, kawali aja. Jadi obat lawan kita. Nang sakit banar lah, bini tu parangutan, mintuha panyarikan, nah ya. Mukhalafah bacaan apa, baqa bacaannya apa? Astagfirullah. Itu bacaan. Amalannya pertama menyesal atas dosa, nang kedua kada manggawi lagi, nang ketiga, apa ngarannya? Menyesal kada membuliki lagi, anu, ampih lah. Menyesal, ampih, dan kada membuliki lagi, kada mengulangi lagi. Anu, kemudian apabila dosa lawan Allah, ketinggalan sembahyang misalnya atau zakat, diqadha. Lamun dosa lawan makhluk, menyambati urang misalnya dan maambil harta urang, bulikakan. Lamun kadada lagi hartanya tu gantiannya. Lamun mati urangnya, kawarisnya maunjuk. Itu ngarannya kesempurnaan bagi makrifat sifat baqa. Barang aja kita kada kawa maamalakan nang nitunya, bacaannya barang dulu. La ilaha illallah, alhamdulillah, astagfirullah, subhanallah. Subhanallah. Adapun kalau handak maamalakan batinnya subhanallah ini sedikit ngalih pang mamaham sedikit. Sedikit ngalih pang memang. Sebab itu, kalau urang baca subhanallah, seharusnya inya itu beparasaan akan kebesaran Allah. Nah, ini ada macam-macamnya pulang. Ada macam-macamnya supaya kita merasakan kebesaran itu, ada macam-macamnya pulang. Jadi aku kada membuka ini sebab kira-kira belum masanya lagi dibuka lah. Anu, jadi yang dibuka hari ini adalah masalah amalan muntung aja, yaitu subhanallah. Padahal belum tuntung lagi kita. Amun handak tuntung bujur, caranya itu kita walau kada membaca subhanallah dalam muntung, cuma Tuhan menyuruh baca, ya kan? Isinya ini merasakan kebesaran Allah itu, merasakan kebesaran Allah itu. Itu sedikit pengalih dari anu, pembicaraan itu sedikit kelasnya itu kelas tinggi, kelas 3. Ya, kamu misalnya awaliyah kah ula kah? Itu hanya wusto, hanya apa? Ulia. Nah, itu. Jadi kita ini hanya nang kelas bawah aja, hanya kelas bawah. Nyaman jua kalau di bawah tuh, dikulai-kulai. Kemudian qiyamuhu ta'ala binafsih. Artinya berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya. Noh, ada jua guru maajar ini, Tuhan berdiri sendirinya jar, kada didiriakan. Ya Allah. Berdiri serongonan, mun berdiri serongonan itu bebatis. Kalau dasar bahafal jua kitabnya ini jua yang dibaca di kampung. Gitu urang itu maksudnya berdiri sendirinya, kada bahajat. Maksud kada bahajat, sugih. Jadi makna berdiri sendirinya sugih, pamurah. Itu aja. Arti berdiri sendirinya sugih, pamurah. Arti sugih itu kada fakir. Arti pemurah itu kada gasan sidin. Ini takuni urang kira napa jar arti sugih? Ya sugih itu pang jar. Artinya sugih itu, arti sugih tah. Arti sugih tah. Segalanya bisi. Arti pemurah tu kada gasan sidin. Nang milik sidin itu kada gasan sidin. Gasan urang. Langit. Misalnya aja bintang, bulan, matahari, siapa ampunnya? Tuhan. Gasan siapa manfaatnya? Gasan makhluk. Bumi lawan isinya, siapa ampunnya? Tuhan. Manfaatnya gasan siapa? Makhluk. Kalau pang gasan Tuhan kada. Sugih pamurah. Dalilnya, mustahil tidak berdiri sendirinya. Firman Allah Ta'ala, "Innallaha laghaniyun 'anil 'alamin." Bahwasanya Allah Ta'ala kaya sekalian alam. Ya kalo? Artinya kada bahajat, ya kalo? Nah, kada bahajat. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia menyatakan hajatnya dan fakirnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adanya jua. Ini untuk kesempurnaannya. Kalau sudah kita tahu Allah Ta'ala qiyamu nafsi, artinya sugih, janganlah kita merasa ada bisi. Kita ini kada boleh merasa ada bisi. Bisi ilmu, bisi harta, bisi takhta, bisi wanita, bisi napa aja kada boleh lalu teh ikam tah. Roh pang, bisi roh kada jua, bisi jasad kada jua. Nah, ini kam nih, anu, mana ada bahari lah, urangnya tuha umur 115 datang ke rumahku. Badatang ke rumah sampai pukul 3 sidin bapander. Kada sing ingat sakit di sini. Ingat sakit aja sampai muha sidin menceromong. Jar urang, pian napa amalan? Kada bisi amalan. Pamenan pian napa? Kada bisi pamenan sidin. Mbah nang pian kulai napa? Anu, kabun mintuha gitu. Kabun niur mintuha. Nah, salawas pian maharagu kabun niur mintuha, bisa lah kahilangan pian? Kada bisa aku kahilangan. Munnya hilang jua mintuha nang kahilangan. Sabab aku kada bisi, nang bisi mintuha pang. Kematian pang pian bisa lah, kada jua. Babini pian pang, itu anak mintuha. Jadi nang kematian mintuha. Kanyanyamanan. Bak handak bulik, sandal sidin kusambunyiakan sebelah. Mancarii, balum jako. Mancarii jua ka sandal, balum jako. Alah, balum sidin. Munnya bujur kaya itu kada mancari lagi. Kalah lagi. 115 umur. Kita kanan julak mangalangkang julak tatawa. Nyawa, nyawa aja julak. Mbah julak ulun kada bisa mandangar ilmu sidin itu ulun uji ya. Sandal sidin sebelah sembunyiakan cari jua. Urang bujur sampai cari sandal nitu ah. Sandal sidin kapit buruk pulang. Maka kada bisa kehilangan. Mintuha terus. Anak pian pang jurang, bisa lah mati. Itu cucu mintuha. Jadi nang kematian mintuha terus. Sidin kada pernah napa-napa lalu. Harus pang bisa kasakit. Ya kan? Itu parut nang sakit main aku sidin. Mbah pian nang mana? Tasarah ikam aja jar. Pian ya nang mana? Tasarah ikam aja jar. Iya, bulan mie goreng satu kali malam tu habis aja makan. Mie goreng, mie kuah tiga kali arwah uma mulahakan habis terus menote sidin. Jaka ditakuni gitu siapa nih? Mintuha jua tuh kata. Cocok banar. Nah, ini nah, artinya Guru Adurai apabila kita ada hajat. Hajat, hajat itu kan sesuatu apabila ditahani mudarat. Malapurakan itu nah kepada Allah. Malapurakan kepada Allah. إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. Aku mengaduakan penyebab kadukacitaanku ini kepada Allah. Kada mau ka lain. Nabi Ibrahim, ya kan, dicaburakan ke api, Jibril turun. Him, him, ya Jibril. Ujar Nabi Ibrahim, napa ya? Bahasa kita lah. Ikam ada hajat kah? Ada ya. Ada hajat. Anak ikam ada hajat lawan diaku, minta. Ujar Jibril. Lamun lawan ikam rila, kadada. Ujar Nabi Ibrahim. Lamun lawan Allah kan, oh ada. Nah, sekarang ikam kan di dalam kesulitan. Minta lawan Allah. Minta lawan Allah. Hasbi min su'ali ilmu bihali. Sebagai ganti aku baucap, Tuhan melihat aja dan tahu aja dan mendengar aja. Nah, ini kam tak waktu nang tegapit itu nah hanyar ketahuan. Kemana kita bakuriak? Ini hanya sedikit tegapit, sudah. Oh, beruntung waluh, beruntung manau. Oh, Datu Pandulangan, ni cucu pian, kada baiwak. Sedikit bukah ka Datu Bedok, sedikit bukah ka Datu itu, sedikit bukah ka Datu ini. Nah, ini kan ujiannya itu. Aku ni nang handak diitu urang, handak dibunuh urang, handak macam-macam. Waktu di keraton handak dibunuh urang. Handak di apa, handak di apa, di apa, lawan apa namanya? Nih, sarapang, sarapang nang mata satu tu. Itu bionet pulang, anu, parang pulang. Kada. Jadi ujar abahnya Atim nih, ujar abahnya Atim arwah Guru Samanjari, kaluarakan pang taring sebelah-belah jar. Jangan nang saapa jar urang aja. Taring takaluarakan sebelah, artinya karanak takaluarakan sedikit-dikit supaya urang katulahan. Maksud ulun kan itu. Ujarku nyaman ya mangaluarakan mun ada bisi. Mun kada bisi ni napa yang kaluarakan? Menangis kam abahnya, abahnya Acing nih. Guru Saman pulang maanjurakan aku bulik. Melihat nih tuh di atas puhun nah, lawan tumbak. Nang, nang, nyawa ke sebelah sini. Nyawa ke sebelah sini, hanya unda ke situ nah. Ini kan urangnya di sini, nah, anak numbak di atas puhun. Julaknya melihat tuh nah, urang sudah maacungakan tumbak tuh nah. Nang, julak, balik nyawa sebelah sini. Julak bisa banar mauji aku nih. Takutan ke kada artinya nih lawan wasi. Wasi itu ada asalnya dulu lah, ada ngarannya. Asalnya pandai. Ngarannya wasi. Nah itu. Jadi mun ada sapanya pulang, mun tahu di sapanya itu nya kada makan. Sapanya ini nang murah dulu lah. Kada larang, kada larang. Ya, anu, paumaan 100 borongan. Iwak dua kapal. Bayarannya belajar nih, belajar sapanya nih. Munnya disapa basin itu kan bujuran dah. Aku handak ke Padang bahari bahuma. Lawan harit itu nah. Harit itu kan, harit itu nah kuting-kuting gunul kalo. Mati uyuh limbu harit ini nah. Jadi lawan ayah handak ke Padang lawan ayah. Puntal-puntal ya kata. Mati gula gait ini. Puntal-puntal pas. Ya mana gula gait buat di kantong. Ayah kan nah gitu. Tenganga ayah sampai ke perumahan sepusut jadi harit pulang. Ada apa tangannya ini senang? Tahu dong mau pian beulah bahari. Bedua bakuitan lah kaya itu lagi mana. Ini babinian teh munnya sarik, nah parang jawa, nah karih, nah tumbak, ya hantam. Ya, mun bujur wani aja handak melihat coba gula gait. Sudah kada membari bekas nih. Idza arada syai'an an yaqula lahu kun. Nah, kun kata guru Adul, fayakun kata siapa? Guru Muin kepanasan dengar. Semua jadi lah Guru Muin lah. Nah, ini kepada Allah semuanya. Nah, jadi kisah tadi, Nabi Ibrahim tadi, sidin lamun kepada Jibril, kada ada sekali hajat. Nah, ini nih. Ini ya nih, amalannya nih, ya nih. Waktu tegapit tu nah ke mana? Mun kita mah tegapit itu tuh datang ya lawan julak-julak, kada lagi kebukahan lawan julak pian aja nah. Mun pian kada nulungi mati ulun. Habis duit ulun. Baik jua mun ka julak, mun ka guru. Guru, mun kada pian mautangi guru ya kemapa ulun. Nasi pun kada takurang mun kada pian guru mautangi, jar guru, unda kada bisa percetakan duit. Banyak banar masyarakat wahini nang kaya itu tuh. Datang ke tuan guru semuanya, melaporkan hajatnya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ingatakan, ya mau binafsi. Jangan ke makhluk melaporkan hajat. Ya kan? Batawassul pang, itu lain urusan pulang. Tawassul lain urusan. Kita minta kepada Allah berkat sidin, lain urusan. Ini minta lawan sidinnya. Berarti tuan guru jadi sesuruhannya. Kasarnya kah? Hah? Kalau urang nang sampurna makrifat qiyam nafsi, apa aja hajatnya, inya lapor kepada Allah. Nabi Musa alaihissalam sakit gigi. Basakit gigi, lapor lawan Tuhan, "Ya Allah, ulun sakit gigi." Ujar Tuhan, "Ambilakan anu rumput cacak." Tahu kalo rumput teke? Rumput teke tahu kalo? Nah, kita cabut di hadapan rumah, saja nang ngalih dicabut ke barat. Nah, itu mamahakan jar Tuhan. Diambil Nabi Musa, dimamahakan baik. Situ sini baik giginya. Sudah, lawas-lawas sakit pulang gigi. Ingat semalam napa? Rumput cacak ambil. Lalu dimamah, bebangat sakitnya. Ujar Nabi Musa, "Ya Allah, semalam baik. Nang ini bebangat." Ujar Tuhan, "Semalam lapor, ini kada." Itu pas-pasan jawabannya. Nah, lalu timbul ayat, ya kan? Wasta'inu bis-sabri was-salah. Ay wasta'inu fi qada'i hawaijikum bis-sabri was-salah. Nah, lalu timbul di situ, pertama kita itu sabar, nang kedua kita sumbahyang hajat. Lamun sholat dimaknai doa, sabar sambil berdoa. Lamun sholat dimaknai sumbahyang, sumbahyang hajat. Nah, itu. Dengan demikian, hajat kita apapun, insya Allah Tuhan akan menghasilkannya. Ini sebagai amalan bagi qiyamuhu binafsih. Dilarang keras kita itu mengharap makhluk. Jelas kan? Dilarang keras kita itu mengharap makhluk. Ujar urang bahari, maharap makhluk, tatiharap. Itu amalannya, papantangnya. Mudahan ikam ingat nah. Ini dua bigi tambahannya, dua bigi. Semalam kan sebigi, sebigi, sebigi. Hari ini dua bigi. Mukhalafah lawan qiyamuhu. Mukhalafah tadi subhanallah aja dibaca muntung. Hah? Memandang kebesaran Allah, merasakan kebesaran Allah, aku kada bicarakan. Kemudian masalah qiyamun nafsi ini, semua milik Allah, kita kada bisi apa-apa. Pahamlah? Dilarang kita melapurakan hajat atau dilarang kita mengharap selain dari Allah. Papantangnya, jangan mengharap selain dari Allah. Allah tempat harapan kita. Amun nang lain tatiharap. Ujar Habib Muhsin almarhum, kita ja sidin maharap ka Allah. Manusia baharap lawan kita, macam apa kita ini? Aruh Habib Muhsin. Kita maharap Allah, makhluk maharap kita, macam apa kita? Artinya tagati tu kah? Lajari aja kok, supaya inya sama kita jua mahadap Allah. Tidak, kita tagati terus. Mbah datang sikung ke rumah, minta ulahakan sekolahan, datang sikung ke rumah, minta ulahakan apa? Masjid, datang sikung ke rumah, minta ulahakan apa pulang? Rumah, datang sikung minta kawinakan, datang sikung minta lakiakan. Oh. Iya nang jar kucing teh, unda gin lapar jua. Ini penyakit masyarakat kejahilan di bidang qiyamuhu binafsih, sehingga maharap nang bukan tempat harapan. Sama-sama lah laki binian nang kaya ini, laki binian nang kaya ini. Nang bini jangan maharap laki, nang laki jangan maharap bini. Nang anak jangan maharap abah, nang abah jangan maharap anak. Ya lo kok. Dintu lo kok. Paham? Paham kalau udah? Nah, itu. Kada paham soal banyak memandaman nih. Ayo kita buliki lah. Pertama, Allah Ta'ala bersifat sempurna, mustahil kekurangan. Kemudian, wujud artinya ada, mustahil tiada. Dalil innallah alladzi khalaqa samawati wal arda. Amalannya zikir. Qidam, anu artinya sedia, mustahil didahului adam. Dalilnya huwal awal, amalannya syukur. Kalau bacaannya yaitu alhamdulillah. Nang dahulu tadi la ilaha illallah. Baqa artinya kekal, mustahil dihubungi tiada. Dalilnya wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Amalannya banyak ingat lawan mati. Tujuannya istighfar dan taubat. Nah itu bacaannya astagfirullah. Nah, itu. Kemudian mukhalafah lil hawadis, Allah bersalaman bagi segala yang baharu, mustahil bersamaan, dalilnya laisa kamitslihi syai'un. Amalannya banyak-banyak membaca subhanallah. Qiyamuhu binafsih, nah, yaitu banyak-banyak kita itu melaporkan hajat kepada Allah dan jangan mengharap yang lain daripada Allah. Melapurakannya kepada Allah. Jaka sakit gigi lapornya lawan Allah. Jaka kada berduit lapornya lawan Allah. Padahal Tuhan tahu aja kita sakit gigi. Tuhan tahu aja kita kada berduit. Tapi melapor, ya Allah ulun kada berduit. Ya Allah ulun sakit gigi. Mintu tah. Lain berdoa pulang, ada pulang kena nang berdoa kena ada pulang. Nang kisah berdoa tak ada pulang kena. Apabila nang ini jar kita kenali banyak-banyak berdoa, ada kena pulang sifatnya. Ini inggan melapurakan banar aja hanya. Lain berdoa lagi lain. Nang situ aja dulu lah, Allah Subhanahu wa taala alam. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita dan zuriat kita termasuk ulama yang mengamalkan ilmunya. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد على كل حال ومن حال أهل النار. اللهم استر عيوب معلمين عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم استر عيوب معلمين عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم استر عيوب معلمين عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم اجعلنا وذريتنا من العلماء العاملين بعلمهم واحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Ampun maaf lah.